Anna Lára, byggameistaratitill í húfi, hvernig er svona tilfinningin stuttur þetta leikinn? Ó, hún er bara geggjuð sko, við erum ólítileg tilfinning sko. Þið eru búin að leggja væntanlega mikið til þess að klára þennan titil í dag, hvernig, hvað er það sem að þið gerið betur en Njarðvík til að vinna þennan leik? Ég bara veit það ekki, vörnin var góð, við vorum ákveðnari, en þær voru líka mjög ákveðnar duglegar, þannig við áttum alveg búin að spenda leik sko. Þið byrjið bara á að ná þannig 17-1 í byrjun og eruð þið eiginlega búin að vinna þá? Voruð þið ekki trættar að verða kannski pínu værukærar eftir það? Nei, við vorum, þú veist, við vissum alltaf að voru okkur komið tilbaka. Vorum bara tilbúnar, en síðan bara náðum við mjög góðið fórskotið, sko. Það keflaði ykkur liðið, hvernig er svona, sérðið framhaldið, hvernig mun ykkur ganga eftir það sem eftir liðið tímabils? Bara reyna að ná Íslandsmeistaranum, titlinum, en meit ekki, sko. Besti leikmaður, dagsins verðmætasti leikmaður leiksins, það lítur að vera skemmtilegt, auka. Já, það var mjög skemmtilegt sko, ég ætla þetta eitthvað vonast í þess sko, ég var bara að mæta til að spila. Takk.